और numba podare ala ina durante d'oro. Mondo Kelly. Kok rasa nengah-nengah Kelly. Nah, mau himbauan dari awal bagaimana hari ini? Nah. Cepat surut. Ini dalam masjid. Ya, dilaporkan untuk banjir wilayah Pengaron, khususnya Pengaron Tengah pada saat jam 18.58. Wah, kali ini banjir melebihi Bronjong pembatas. Tiba kontrol serah mungkin wara sebagian malah capina.
Belum. Mohon doa teman-teman supaya banjir ini Wah, meluap airnya kali Brangkongan. Tekan kono ae wes. Alamat banjir. sudah seperti sungai. Subhanallah. Apa ini cewek? Seperti itu. Untuk masalah peningkatan air tidak terlalu begitu signifikan, masih naik terus tapi terpantau lambat dia. Sekian informasi yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Ya Allah, ngeri temen ya. Tolo. Ah. Ese lapangan walu sampai dengan cebari capi serapela walu sesera. Hujan. Hujan, airnya meresap. Malam ini berkisaran sekitar 1 pinggang orang dewasa, dan kalau ditunggu nangkap bisa sedada orang dewasa.